Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Thooie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlo 2, nĩanenge mbemba na akĩota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe yakwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo, nĩmakomie, na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaĩwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũ. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũnwa asara nene, yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki. Nĩ kana ũendee na kwĩthĩwa masaa maseo ma kwaĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩnĩtwa Justus Makau wa Kilonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwando Charity Kaluki Ngilu, nĩwamenda atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei kũendeea na ũkwatĩanĩa kwa vamwe, kũu ayendekethya atongoi asu kũmwolota mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Mwandĩki wa maũvoo Dennis Mwendo wa Tova ena livoti ĩsu. Ngilu, na ũla nĩ mũtongoesya wa kyama kya NARC, eweta kana no nginya atongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya ũlei kũendeea kwĩthĩwa vamwe. Aiweta kana we nthĩnĩ kana nũkũkwata mbau ngwatanĩo ĩsu ya ũlei, vala wendekethya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka kũnengeleelw'a kĩvevelo kya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ungu wa ngwatanĩo ĩsu ya ũlei. Vale kũkĩlya twose mũndũ ũmwe ũmwe waitũ, Kasongo nũtonya kũvalũkya. Nĩmaw'a nũkwasya. Na namea nĩĩthwa nĩ vu nthĩnĩ. Mũndũ ũla ũkũka kũtw'a Kenya, no nginya atw'e Kenya. Kenya yĩkũĩ ũmwe, onetha wĩ na andũ aingĩ, kana wĩ na andũ anini. Na onthe mekala nthĩ vamwe. Kwoou mekala nthĩ nĩnameie no nginya mose mũndũ. Ĩndĩ ithyĩ tũiendeesya mose Kalonzo wa Musyoka. Atw'ĩka tũkwasya. Tũkwasya ũndũ nambone na kw'oko nĩ kana nĩmanye. Mwando Ngilu, na ũla nĩwe ngavana wa kelĩ wa kaunti ĩno ya Kitui, eneeneaa kĩsionĩ kya Malalani kavindanĩ kala ũkwĩkũnĩa maleve, kũla kwĩ ene nthĩ anyuvwa ĩngĩ ta ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte, vala kumana na syĩko mbingĩ sya ũvungũlu wa mũuo ila syĩthĩĩtwe syĩ maevũlya ene nthĩ isionĩ sya Malalani ila syĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River, waweta kana amina na ũsakũwa ta ngavana akavatha ilovia sya ũkwata mbau atetheesya ma volisi kana police reservist, no kana kũmekĩa vinya kũendeea na ũtumany'a nthanga sya mũuo. Security nĩthĩnĩte andũ ma Songea mũno. Baadhi ya saa syonthe yĩu andũ moaie. Nĩ nginya twĩthwe na tũineena na serikali ĩla nene. O naitũ twĩthwe tũtonya kwĩthwa na asikalĩ maitũ yu tũmekĩa vu mũvakanĩ ũsu. Na tũkamea nesa vyũ na tũimaũka. Tũineena na serikali nene. No nginya twĩthwe na silaha sitũ sya andũ asu maumĩla, tĩka andũ maitũ tũkavũa namo. Na ngama training. Kengana, vandienda kwĩw'a kĩlele kya andũ aya. Vandienda. Na kũendaw'a andũ io moyu. Mũthaniwa andũ moyu. Vau tũiĩtĩkĩla ĩngĩ. Nditindaa ngĩkala saa mbesa, ekea mbesa vau. Moka na andũ moo makethĩa nayo. Na ndio kengana. Na no Ũngũlya nĩ wa isu, nganene na isu. Nĩ gavana, ngatrain andũ maitũ, asikalĩ maitũ, na tũimanenga silaha, na me train moona maya mokĩte na nyamũ syoo. Ũndũ nasya? Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kuma Endau Malalanĩ, ĩla ĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Twĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Kĩtui nĩ kana ngusanĩsyo kũkonya mĩlati ya silikalĩ nene kaũndĩnĩ ya Kĩtui nĩsiendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa atongoi kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩtui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu Mwandu Edith Vethi Nyenze ũkũweta kana mĩlati ĩla ĩtwĩwe ku nĩ silikalĩ nene yĩsĩlaa mokonĩ ma mũmbunge, vala nake komishona nzamanĩ ya ũwai wa ilovia CRA Benedict Mwasya, ũla wokitĩa kĩvĩla kĩu, kũweta kwĩthĩwa newe wĩthĩĩtwe aisukumĩĩsya mĩlati ĩsu ĩtina wa kwĩthĩwa aithũkũma kwa vakuvĩ na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Atongoi asu matwaĩĩsye kĩĩ nũndũ wa mũlati wa mwaki kwĩthĩwa ũnyaĩĩkĩtye transformer ĩmwe. Ene nthĩ isionĩ mbingĩ sya kaũndĩ ĩsu ya Kĩtui maendee na ũkũnũanĩa metho, kana maendee na ũkũnũanĩa metho kĩvindunĩ nĩ ũkosa mwaki wa sitima. Mwandĩki wa maũvoo Dennis Mwendwa wa Tova ena livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Katĩ wa mĩlati ĩsu nĩ vamwe na mũlati wa kũnyaĩĩkw'a kwa mwaki wa sitima, vala mũvĩa wa Kenya Power ũnatwaie transformer ya ũnyaĩĩkya mwaki ũsu wa sitima kĩsionĩ kya Kangolya, mũlati wa kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kya TVET, vamwe na waki wa masoko ma matukũnĩ, vala ũmwe ũtwaiwe sokonĩ wa Tũlĩa, vala mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ Mwandu Edith Vethi Nyenze kũweta kwĩthaa mĩlati ĩsu yĩsĩlaa kũla kwĩ ambunge. Nũkw'a mũndũ akũka na akwasya syĩndũ syonthe, o na myaki yonthe nĩwe wetie, na inyw'ĩ nĩmwĩsĩ mũvũngũ. Na asya akatavanasye mbee ila ũkũete, na o tũnonie vandũ vangĩ atwaa na athi akũnwa visa navo. Lakini anataĩme andũ ma power maithi kũtwaa transformer, vaa Kangolya, athi asembete, athi akũnwa visa navo. Ĩkenda asya nĩwe wetie. Kũla kwingĩ ainie kwasya, aĩ ona TVET, ainie kwasya nĩwe wetie. No TVET ĩsĩlaa kwa member of parliament. Nũndũ ĩsĩlĩte through, approvĩtwe through CDF. Na asami onthe mesĩlĩte through CDF. Kwoou, ũvũngũ ũsu naw'o no ta wingĩvie. Ai mũndũ ona akũkengana atakwatĩte kĩvĩla, no akĩkwata, isamũ syĩngĩ kũmwesa ũsikwata. O maũndũ ma mwaki mesĩlaa kwa member of parliament. Na twĩlea mwaki ũkũka ũke, ũndũ ĩkwingĩ kũtanamba ũkwata mwaki. Benedict Mwasya, ũla wokitĩaa kĩvĩla kĩĩ kya ũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ĩtina wanengiwe wĩa nĩ Mũsumbĩ William Ruto, eweta kwĩtha no wĩthĩĩtwe aisukumĩĩsya mĩlati ĩsu ĩtina wa kwĩthĩa ithũkũma e vakuvĩ na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ĩnaĩ Kangolya ĩso. Na transformer ĩla tũnatwaie vau, na nyie ndyĩsĩ kũkenga. Nũndũ nĩnĩnoonie mũtongoi athi vandũ ĩyo asya atĩĩ, transformer ĩsu aatĩĩte myaka na myaka. Na ĩla Mwasya ũneewie nĩyĩendete, asembany'a yo akũnwe visa. Nyie nĩw'aa mũndũ ũsembany'a syĩndũ kakũnwe visa. Ethĩwa ũatĩĩe myaka na myaka ĩ, mũthenya ĩla ũkũthi, ũtonya ethwa ũtesĩ ata. Nĩ kenda nyie ngaamanya nĩkasembany'a. Naneena mũndũ State House ũnĩnĩ kwakya, transformer ĩsu ĩnaumiw'e Thĩka. Na yu, nũndũ nĩnonete twĩkile tweeka maũndũ tũisindana, twasya ninye nĩ andũ asu maatĩĩaa syĩndũ transformer ĩmwe myaka, yũmaanisha vethaa o thĩna kũete, na tyo ngũendeea ĩ. Atongoi asu maendee na ũkusĩanĩsya nũũ ũla ũsukumĩĩisye mũlati ũsu wa transformer ĩmwe yatwawa sokonĩ ũsu wa Kangolya. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua no maendee na ũkũnũanĩa metho na kĩvindu nĩ ũkosa mwaki wa sitima, vala maendee kumya wĩtano kwa silikalĩ ĩmanyaĩĩkĩsye na mwaki wa sitima. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kuma kĩlĩonĩ ũmbunge kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, isu no imwe katĩ ka ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe iete ũvalũku mũnene wa maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Atongoi ala meũkitĩa ivĩla na ala me ivilanĩ mayĩkanĩsya nũũ ũetie mũlati ũyũ kuma kwĩ silikalĩ nene. Asu ti maũndũ maĩle kwĩthwa maitwaĩwa nĩ atongoi. Atongoi nĩmaĩlĩwe kũmanya kana mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya eenda maendeeo. Na vathi kũũkitanĩa, vathi vata wa atongoi kũendeea na kũũkitanĩa kũya ndũanĩ sitũ, maikũlany'a nũũ ũla wĩkie kĩĩ na kĩĩ. Ethĩwa agenda yaku nĩ kũthũkũma mwene nthĩ, na mũlati nĩwalika isionĩ sya ndũanĩ kũthũkũma mwene nthĩ, kana kwaĩlya maendeeo ma mwene nthĩ, vai vata wa kũendeea na ũmenana, kana kwĩkanĩsya ndeto sya kĩmena, kũumangana, kana kũtetany'a, kana kwambĩĩa kũmbũũkya mĩkutano ya atongoi angĩ ya kĩsiasa. Nĩvaĩlĩte atongoi makamanya kana mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ethĩawa ayenda o maendeeo. Na kethĩwa maendeeo nĩmakwatĩkana, vai ngusanĩsyo syaĩle kwĩthĩwa vo katĩkatĩ wa atongoi, nĩkwĩthĩwa atongoi aa masakũawa nĩ mwene nthĩ kũkwatĩkana kwa maendeeo isionĩ isu sya ndũanĩ. Tũitiana na maũvoo asu nĩ kana maovisa ma volisi kũya Masii ũkambanĩ wa Mwala nĩmendekaa kwĩyova kavyũ kũlĩ kũsyĩmana na mbũlĩlĩ ila syambĩĩie mũtuo wa ũng'ei wa mota kĩsionĩ kĩu, vala mota ĩmwe ĩyooywa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kĩsionĩ kĩu kya Masii. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mwoloko Mbua nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu. Kwĩanana na mwene mota ĩĩ nĩ kana ve na vata maovisaa ma volisi ma Masii malikĩlĩĩle kũtetheesya kũkitana na syĩko sya ũng'ei wa mota ila syũwetwa syĩkathĩĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Masii, aikũlya kũtetheew'a kũmantha mota yake ĩla yũiwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mwĩkali wa Masii na ũmũnthĩ kĩoko nooyĩwa motorbike mũthemba wa TVS 125. So mũndũ yeyote wĩna information, ona motorbike ya red, ũteũmĩelewa tena number plate, akũne report kwa nambanĩ ĩno, 0790 619 189. Na kĩla ndonya kũ advise kana matukũ aa ũng'ei wa mota nĩwingĩvie, so silikalĩ ĩlikĩle isyo ndĩtonya ũtũtethya. Ngĩripoti itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Masii, ũkamba wa Mwala, kaũndĩnĩ ya Masaku, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Alimũ anene kuma kĩsionĩ kya Ndalani nĩmendekaa mevathane na mĩtuo ya kũtũma syana ilovia sya fees, na vandũ vake maikwatĩlĩla asyai maĩve ndĩvi isu o kavola kavola, nũndũ kwĩna maũmũ, kana kwĩna maũmũ ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩendee na kwambata. Ũkũlyo ũsu umwa nĩ kivu wa kĩvalo kya Ndalani, Cosmas Kaloki. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango na livoti ĩsu. Ke Kivu Kaloki nĩwendaa alimũ anene kũnenga asyai ĩvinda ya kũĩva visi. Aiweta kuma sukulu syavingũa, masukulu maingĩ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩ. Nĩkũlya alimũ manenge asyai mwanya, nĩteka mamanthe mbesa sya kũĩvĩa syana, nũndũ kũlika sukulu o syana isyokete na mwei wĩ o katĩkatĩ, na kwĩ o kũmũ na no kũthũku. Manengwe ĩvinda at least, syana isyoke sukulu. Namo asyai namo nĩngũmakũlya namo meekase. Kuma syana syavingũa, syana itwĩe lelũ, o siivika itũngwa. Na this is the third term, ĩla nĩ ya maana mũno kwa syana nũndũ wa ũmanya kĩla mekĩte towards the end of the year. Vau nĩngũkũlya tafadhali tũsisye tũikanange syana. Nasyo syana syatũmwa sukulu, syatũmwa mĩsyĩ nũndũ wa school fees, nasyo sikalike itindonĩ nthũku. Nĩkũlya tafadhali twĩ ithyonthe, mũsyai, alimũ na silikalĩ, tũsũvĩe kana. Kuma Ndalani ya kaũndĩnĩ ya Masaku, ngĩripoti itho ya Athiani, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Nĩ mũthukĩsye nĩendee na ũkũsolokela itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 10 sya ĩa mawĩoo ila syatilĩka ndatĩka 12 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Atwai ma mota sya bodaboda kuma mũtaanĩ wa Makutano ũla wĩ kũya mũsyĩnĩ wa Meru nĩmendaa mũvea wa ũseseei kwosa ĩtambya ya kwongela ũseseei masaanĩ ma ũtukũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya atwai aa ma mota sya bodaboda na mũno mũno ala matwaĩasya ũthũkũmi wa masaanĩ ma ũtukũ nĩmaĩkĩĩthw'a ũseseei woo. O ĩngĩ nĩmakũlya maovisa ma ũseseei makwatanĩe namo nĩ kenda kũmina syĩko sya ũng'ei ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa nĩ nzangili iitũmĩa tũmota. Stanley Mũtũa ena livoti ĩsu. Atwai aa ma mota ii sya bodaboda meweta kana syĩko ii sya ũvũng'ũlu wa mũuo nĩsyĩthĩĩtwe imekũmbĩlĩte mũno yĩla mekũtwaĩsya ũthũkũmi woo masaanĩ ma ũtukũ. Maiweta kana nĩvethĩĩtwe vaikũsĩwa syĩko sya ũng'ei wa mota, o ũndũ ũmwe na ing'endilĩ kũtũmĩa mota kũtwaĩsya ũng'ei. Mi naitwa Steven Maina, ni mfanyikazi wa Usiku Sacco, na wakati tunafanya Usiku Sacco huwa tunapitia challenges mingi sana. Moja yake ikiwa kama ni insecurity, bodaboda waga zinaibiwa, wengine wanatumia bodaboda kama kuibia watu simu na pesa na mimi na kupigia watu na kupiga watu ngeta. Sasa kama Usiku Sacco, hiyo organization ilikuwa inajiform ya Usiku Sacco, haikuwa ya kunyanyasa watu wa bodaboda, ilikuwa ni ya kulinda wana bodaboda na kulinda bodaboda zetu sisi wenyewe. Na cha muhimu sana sana kenye tulikuwa tunazingatia kama watu wa Usiku Sacco, nikiwa mmoja wao, ni kufuatilia kila mwanabiashara, kila mwana bodaboda anafanya kazi usiku ako secured na ako na safety. Usiku Sacco tunaipiga kabisa. Kutoka tunapiga Usiku Sacco, kitu ya pili, tunataka kujua viongozi nani amewapatia uongozi na hawajaitwa watu wa pikipiki. Unapotupeleka hii mambo, vile inafaa kufanywa. Atwai aa ma mota sya bodaboda nĩmendaa mũvĩa wa ũseseei wose ĩtambya ya kũthũkũma namo kwa vakuvĩ nĩ kenda kwa vamwe maĩkĩĩthye kana syĩko ii sya ũng'ei nĩsyathela nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũkui wa mota na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu. Tunafaa kuwa na njia ingine tunaweza jilinda nayo. Kitu ya kwanza, usiku kuna watu wengi sana ambao wanajihusisha kwa bodaboda, lakini ni wakora. Na ndio maana tunafika pahali pia sisi watu wa bodaboda tunakuwa tunashukiwa vibaya. Ningeomba serikali serikali na hata sisi watu wa bodaboda, sisi ama njia nzuri ya kujilinda sisi wenyewe. Unajua sasa kuna sheria inafaa kufuatwa. Usiweze, amekuja ni mgeni, lakini sasa mambo anafanya na watu wengine wanafanya nao, watuambie kazi yao ya serikali gani? Kĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ĩ ũliku nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo na syatilĩka ndatĩka 15 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makawa Kilonzo. Tiwa nesa. Yĩ itho ya vo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya Athiani. Itho ya Athiani nĩ itho ya Mũkamba. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Ndoie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tende yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa tĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩsĩ nako nĩkatũ. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũnwa hasara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Ndoie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tende yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa tĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩsĩ nako nĩkatũ. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũnwa hasara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Ndoie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tende yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa tĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩsĩ nako nĩkatũ. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũnwa hasara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Thooie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũtw'a. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũna asara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ ndĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Thooie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũtw'a. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũna asara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ ndĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Thooie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũtw'a. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũna asara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ ndĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Thooie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ 2, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaĩwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũ. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũnwa asara nene, yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ ndĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi, na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema Chagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na